Pedwar llwybr. Pedwar llwybr o gael eich derbyn i'ch rhyddhau o'r ysbyty. Maent yn hawdd eu haddasu ac yn hyblyg, wedi llunio i gael y gofal iawn ar yr adeg iawn yn y lle iawn ar gyfer pob claf sy'n gadael yr ysbyty. Dyma 0. Dwi yn yr ysbyty, a phan fyddaf yn mynd adre bydd popeth yn union fel yr oedd o'r blaen. Fe fyddai mynd nôl i fyw lle roeddwn ni cyn i fi gael fy nerbyn. Os oedd gen i becyn gofal bryd hynny, bydd yn ail ddechrau pan ddoi adre. Mae fy llwybr i'n weddol hawdd, ond os bydd rhywbeth yn newid tra mod i yn yr ysbyty, fe allai newid llwybr, nid yw'n hollol bendant. Ond cofiwch roi gwybod i fi am teulu a'r gwasanaethau cymdeithasol wrth gwrs, ac unrhyw asiantaethau eraill sy'n ymwneud â'm gofal i. Diolch.